70 килограмм салмақ дәрежесіндегі ақтық белдесу сарапқа салатын балуандар, қызыл трикодағы балуан, Ақжүрек Таңатар Жамбыл облысының балуаны, Ақжүрек әлемдік деңгейдегі бірнеше гран-при жарыстарының жеңімпазы және жүлдегері. Сондай-ақ 2012 жылғы Лондон олимпиадасының қола жүлдегері. Халықаралық Қазақстан Республикасына еңбек сіңірген спортшылар, қошемет көрсетіп қойыңыздар. Көк трикодағы балуан Данияр Қайсанов. Данияр жасы 24-те. Данияр бірнеше гран-при халықаралық жарыстардың жеңімпазы және жүлдегері. 2016 жылғы Ресей мемлекетіндегі Али Алиев халықаралық гран-при турнирінің күміс жүлдегері. Қазақстан Республикасының спорт шебері. Қошемет көрсетіп отырсыздар балуандарға. Thank you.
Бұл белдесе де Қызыл Бригадаға бағылан Қазақстан Республикасына еңбек сіңірген спорт шебері Олимпиада ойындарына қола жүлдегері Ақжүрек Таңатаров жеңіске жетті. 2017 жылғы 70 кг салмақ дәрежесінде Қазақстан Республикасының жеңімпазы атанды. Қошемет көрсетіп қойыңыздар.